Esto fue en contra de mi voluntad, así que por lo tanto, si se escucha muy mal, no es mi culpa. Me acabo de traumar con el puto perro. Quiero manifestar mi odio a esto. Amiga perro, ¿quieres jugar? Perdona, pero no puedo. ¿Pero por qué? Tú sí puedes moverte. Espera, ¿puedes oírme? Sí, me ha pasado con algunos de ustedes. Supongo que ahora podemos jugar, ¿no? No puedo. ¿Y ahora por qué? Si intervengo, él hará que me lastime. ¿Quién? ¿A qué te refieres?